Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 22, mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023, mũthenya wa kĩw'ũ nthĩ yonthe. Wĩto mũnene wa mwaka ũũ nĩ kwĩthĩwa na kĩthito na kũsũvĩa kĩw'ũ, mũthenya ũla wokanie na mbua isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ĩtina wa kũawa kwa andũ elĩ nĩ aĩthi ma ngamĩle kĩsionĩ kya Kĩnanie, wodinĩ ya Endau Malalanĩ, Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua kwĩ kyumwanĩ kĩthelu, silikalĩ nene nĩvingũie kĩsese kya volisi kya Kĩnanie kĩsionĩ kĩu nĩ kana kũtumany'a mũuo na kũnenga ene nthĩ ũseseei wa kwĩana. Mũyumbe wa Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nake nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ndongoi na ene nthĩ ala methĩĩtwe me ngwatanĩo na aĩthi ma ngamĩle ala matwaĩĩsye ndĩthya isionĩ isu na methĩĩtwe kĩtau kĩnene kwĩ mũuo ene nthĩ wodinĩ ĩsu ya Endau Malalanĩ, vala waweta nĩmekwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Mĩthenya ĩtatũ mĩthelu, andũ elĩ nĩmauiwe vaa nĩ aĩthi ma ngamĩla, na kĩndũ kyu kyatũkũna mũno. Na ngũtũngĩa mũvea mbeenĩ, nĩtwaneenete na waziri wa usalama, Bwana Waziri Kindiki, na akasya post ya Kĩnani, police post ya Kĩnani nĩvingũwe, nũndũ nĩtwasyaĩtye ta one of the hotspot areas. Na kwĩ ũmũnthĩ, police post ĩsu nĩyo tũũkĩte kũvingũa, na DCC na sub county commander nĩmatũvingũĩa police post, na asikalĩ nĩmalika. Nĩtwakie mwako na CDF, na nĩvo maũthũkũmĩa. Kwoou tũtũnga Ngai mũvea mũnene nũndũ andũ nĩmakwĩthĩa maũsũvĩka. Kwambĩĩsya operation yu ya kũsongya ngamĩla na aĩthi masyo kuma andũnĩ. Twenda kwambĩĩa Mutha mpaka tĩtamamalũkye Ngunĩ, simakwate lelũ wa Garissa Road, kĩla andũ masyoke kwoo, nũndũ tũiendeea na thĩna wũno, nũndũ mevoonekie mavuti mbee wa 10 makuĩte katĩ ka andũ aa manoawa. Andũ makwatanie moko na aĩthi aa ma ngamĩla kũthĩny'a andũ maitũ. Chief wa Endau, na nĩneelesya andũ, na nĩtwasya under public interest, chief ũsu navutwe wĩa, nũndũ nĩwĩthĩĩtwe aoya mbesa na Asumalĩ na akũthoosya andũ maitũ. Andũ aa mooaiwe, andũ ala manomaoaie, we mwene ane involved kũthoosya andũ aa kwĩsĩla nzĩa ite nzeo, na tĩendeea kũũmĩsya kĩu, tĩendeea na kwĩthĩwa na chief ũkũthoosya andũ mpaka makũawa. Na kĩu ene nthĩ nĩmwayonea, andishi ma habari makwasya under public interest, chief ũsu nĩwaĩle kwĩnũka. O twĩ o kauntinĩ ya Kitui nĩ kana ene nthĩ ma Mwingi nĩmakũlya atongoi ma kĩsio kĩĩ malikĩlĩĩle na kũmetana na thĩna wa kĩw'ũ ũla ũmanyamaĩtye kwa ilungu iasa, maiweta kana melasimĩka kũamũka ũtukũ kũthi kũmantha kĩw'ũ, kĩndũ kĩla kyothotheete mĩsyĩ mbingĩ kũvalaana. Ene nthĩ aa nĩmamũkũlya ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe, mũyumbe woo Gideon Mũliungi na MCA wa ward ya Mwingi Central Bernard Sila makwatane kĩthitonĩ kya kũmetana na thĩna ũũ wa kĩw'ũ o tondũ mekũelesya. Nyama itw'ĩ kĩw'ũ kĩno, nũndũ twaetewe kĩng'ei vano kĩthĩawa kĩna kanini kala ka kanyonde. Na kwaminana na kwosa mbesa sya kĩveti vaa, kĩtũngĩwa silingi 80 syoswa, syendaa kwa Kĩmwasiko. Na syandĩka syĩ sya kwa Kĩmwasiko, wathi ovisinĩ kwa Kĩmwasiko, ũkũlya mbesa syaku, ũkwĩwa syoka katanginĩ itũkĩte ũmanya thĩna ũsu. Moka ũmanya thĩna ũsu matũkũlasya kĩw'ũ kĩũkie saa syana ata, tũmĩĩsya inya. Kĩla katangi kakwatie kĩw'ũ, ikakwatie kĩw'ũ. Wethĩa mũndũ wa Kathũri akakua mĩtũngi amanze kĩw'ũ, mũndũ wa vaa town center ookua mĩtũngi na mũongo athi amanze kĩw'ũ, ithyĩ tũkethĩa twĩ ĩvindanĩ yĩva? Nĩwatwĩie tata ithyĩ twaminana na kũnyuva, twĩkathĩnw'e kĩw'ũ. Mũliungi nĩtwaneenie twasya tata witũ twakũnyuva, twĩkathĩnw'e kĩw'ũ. Yu twĩwaa kwanza kĩw'ũ kĩno kya vano, twatũmĩa tũtũmĩe suo wa kelĩ, wa katatũ, na Jumamosi. Asu imo matukũ atatũ. Twĩkalaa ithyĩ twĩ na thĩna. Kĩndũ kya mbee, atumĩa nĩmatũlĩle nyie takwa wakwa nĩwandeile. Na andianĩsya na syana nũndũ wa kĩko. Na namũkũlya, ambĩa atĩĩ, "Weendie kwona aka ala matheie mekalaa Masakũ na Ilovi, kũla kwĩ aka ala matheu mathambaa. Na we ndwakwata na mũndũ mũka wĩna kĩko." Naku mheshimiwa nĩtwakũsakũie nĩ kana ũkatũtetee. Sila nĩtwakũsakũie ũtũtetee. Mũliungi nĩtwakũsakũie ũtũtetee. Ithyĩ aka twathĩnie. Tũkĩlaa saa 9, tia twanywie, tia twanyungie, tia. Twaĩle kwĩthĩa twĩkwata kĩw'ũ na twĩ na haki sitũ, na waĩle ũtũtetea. Nĩndĩ tũnyunga nzengi, nĩndĩ andũ ma Old Market. Twĩnyunga nzengi, nĩndĩ twĩ na atongoi. Nĩw'o anyu mũnyunga nzengi. Ithyĩ tũnyunga nzengi na atumĩa maitũ nĩmatũleile. Na matũtiĩa syana, twĩng'ang'ana na syana twĩsomethya amandie kũla kwĩ aka ala atheu. Twĩsĩ nĩ kanyonde ka mũthemba mwaũ. Weekĩa mbesa nĩkang'ea. Katw'ĩkie kĩng'ei, yaani nũkwĩthya kana, nũkũthũĩa kana, na nũthũĩa kanyonde, nũthũĩa kĩmwasiko. Ekai. Kĩw'ũ kĩĩ kĩthela, twĩkĩkwata saa 4, kũtangi kũngĩ kw'onthe kũnywie, na kĩũthela, o ĩsaa tũtanakomana, mũndũ ũmwe mĩtũngi mbaũ mbaũ na twĩmĩkomana. Mheshimiwa witũ Sila mwa nĩtwakũkũlya kwa ndaĩa, ũtũmanzanĩe na kĩng'ei kĩĩ twekĩiwe vano kĩkwĩtwa kanyonde. Ikatũnyamaisye. Mũliungi e vala wĩ amanye ripoti ĩsu kana ithyĩ itũthĩna, na itwasakũie mũtongoi. Twaĩlĩte nũthĩna, ĩndĩ twĩ ma Kathũri. Ũkakua mũtũngi wĩ vaa tauni, na kĩveti kya Kathũri kĩũkua na mũongo. Na twĩ na syana syĩ sukulu syũsoma, sikasoma kyaũ? Na oyu syĩ mũsyĩ isyokete na ve ila sitanathi. Ithyĩ twĩkũlya ũu, ona itwalĩlw'e, twendaa saa 9 ũkũkũlya saa 9 ĩndĩ ve kĩosiki kĩvingwe, naku ũendete ũkwata namba. Ndionaa too kĩveti kyumaalaa nyũmba saa 7. Kyumaa nyũmba saa 7 kĩmbĩa kĩendete ũmantha kĩw'ũ. Na ndyĩsĩ nĩ kĩw'ũ kya mũthemba mwaũ kĩla kĩthaa kĩendete ũmanthwa. Kanyamũ kaa ke vaa tĩvetangĩwe, kana tũkosea atũa tũkakũĩthye nũndũ yuyu itĩnoie. Itĩnoie. Na tũisyoka tũ mheshimiwa wĩ vala wĩ nĩtũkwenda ũtũmĩtũmĩsye nesa. Syo syaina na andũ ma vaa ala maĩlĩte kwĩthĩwa maisulĩkwa namo nĩkĩ? Kĩw'ũ kyatw'ĩkie kĩnengawa syaina kĩla mũthenya. Twatw'ĩkie tĩnewa kĩw'ũ matukũ atatũ kwa kyumwa. Tũisonga na mbee nĩ kana nzama ya maũndũ ma kĩsomo mbungenĩ nene nĩyaweta kana nĩkũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kũneenanĩsya ũndũ matonya kũmina ũng'ei wa mĩtiani vaa nthĩ ya Kenya. Nzama ĩĩ yĩweta kana wendi wa alimũ wa kũkathĩĩwa sukulu syoo syeeka nesa nĩkyo kĩtumi kĩnene kyothotheete ũng'ei mĩtianinĩ ĩĩ, vamwe na amanyĩw'a kũvanga kwa na, kana kũvangwa kwa namba ũndũ mekĩte mũtiani nesa, vala aingĩ mamanthaa na nzĩa syonthe kũkwata mathangũ ma mĩtiani, o na kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya kĩmĩkũmũkanĩlye, kĩndũ kĩla kyaema kũsiw'a kĩtonya kwonzya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya. We have also realized that cheating is motivated by the need to succeed and for teachers to be promoted. They are actually under a lot of pressure. Principals are under pressure from students that they need to be assisted to cheat or else they are sent away. Principals are under pressure from parents, they are under pressure from stakeholders, and therefore the whole issue of cheating is so complicated. Main aim is actually to make our examination certification credible. We have also learned that the issue of ranking is a big problem. It creates stigma. It makes people to yearn to be graded. So we are even looking on how we make sure that we ban ranking completely. Completely. No student should be ranked, no school should be ranked, and anybody who is going to run ranking should actually should be punished. We have issues where schools or even some individuals sneak papers, marking schemes to students, few days, few weeks to examination rooms. We have been told the main mode of sneaking exams is the Instagram and Telegram and the Signal. Asyai nĩmakũlw'a mekĩe kĩsomo kya syana syoo mũsitalĩnĩ wa mbee nĩ kana ivikĩĩe kũkwata kĩndũ kĩtonya kũitethya ĩvindanĩ yũkĩte. Ũthuthyo ũũ waumw'a nĩ mũteti ũmwe wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Mombasa, Ali Hamis Kitaka, ũla ũkũweta kana asyai nĩmaĩlĩte kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana syana syoo nĩsyakwata kĩsomo kya kwĩana kana nĩsyakwata kĩsomo kĩtonya kũitethya ĩvindanĩ yũkĩte, o tondũ ũkũelesya. يومئذ يوم عسير على الكافرين. Na mimi kwanza nawaomba wazazi wote wa Mombasa County ama mahali kokote ambao wananisikia, mtoto yote akisoma dini, kwanza huwa anakuwa na imani, anajua hili ni baya, hili ni zuri. Kokote, hata mtoto akiwa ni Mkristu ama ni Muislamu, lakini kidogo akilalia kwa dini, huwa anapokuwa na imani. Special sisi Waislamu, kwa sababu tunajua watoto wakishasoma dini, anajua kuna madhambi, nikifanya hichi dhambi, nikikosa hichi dhambi. Kwa hiyo watoto wetu wengi wanakosa dini, ndio maana wanakuwa wanaingilia magrupu mabaya, wanavuta unga, wanavuta bangi, unaona? So kwa hiyo mi naomba wazazi wetu ambao wa Muslims, especially upande wa Muslim, ambao wanajua hizi madrasa ziko. Hii madrasa mimi kwanza tuko kama ila 10 na kwa hapa Likoni. Na Mwenyezi Mungu akinijalia, kwa sababu mimi nitakuwa chairman wa UDA Mombasa County, nataka niende kwa kila sub county nijenge hizi madrasa na hii misikiti, na wale ambao pia wa dini nyingine wakiwa na matatizo pia nitawasaidia kwa njia zingine. Mimi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu tuanzishe hii madrasa hizi, vijana wengi wamebadilika, kwa sababu vijana wengi walikuwa wakikata watu mapanga, vijana wengi wameharibika, walikuwa wakivuta unga. Saa hizi kidogo vijana tunawashawishi. Nimeanzisha hizi madrasa na nikaanzisha timu ambayo niko na academy kule Shell Beach, ambao kuna watoto tunawachukua huko wanacheza boli. Wakitoka madrasa Jumamosi na Jumapili, tumewaanzishia timu na tunawapelekea jezi. Twashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wengi wamebadilika mpaka kufikia saa hizi. Na katika hii mambo ya dini, mimi nilikuwa nawaomba wazazi wetu, kwa sababu mtu anaona muhimu skuli kuliko mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu. Yote muhimu, lakini pia mtoto msomeshe dini, kwa sababu itakuja baadaye, yeye anaweza kusomea sura fulani, ukawa na matatizo, Mwenyezi Mungu akakujalia akakusomea yule mtoto, yale matatizo yakakupungukia. Na tabia ndiyo kielelezo cha ulimwengu. Ulimwengu ili ufaulu, lazima upate dini ambayo ina tabia nzuri. Kwa hiyo naomba wazazi kwamba wajitahidi katika watoto wao ili wawafundishe dini. Ni lazima sisi kama jamii ya Kiislamu tusome dini yetu, tuijue dini yetu, tuwasapoti watoto wetu kwenye kuijua hii dini. Na kuijua dini ndio kuijua dunia. Kwa wazazi wa Likoni, wazazi wa Likoni, kulingana na ulimwengu ulivyo kwa sasa, hasa ino Likoni yetu, kwa zile sifa ambazo kwamba zinaingia katika vyombo vya usalama, tumuunge mkono huu bwana Ali Hamisi Kitaka kwa kile ambacho kwamba anakifanya, kwa sababu anafanyia watoto wetu, anafanyia jamii yetu ya hapa Likoni. Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa kĩsomo nĩkũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩsesonĩ ya kũvanda mĩtĩ masukulunĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩĩsya wendekethyo wa silikalĩ ya katĩ wa kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ kĩthitonĩ kya kũkitana na moalyũku ma nzeve. Ũu nĩ kwĩanana na director wa mũvĩa wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ Mwandũ Margaret Mwirigi, ũla waneena kavindanĩ kala wavika sukulunĩ wa Kwanthanze kũthũima ũndũ mathaũ ma drama ma sukulu sya mũsingi maendeeye, vala nayo silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yathana kũendeea kũkwatĩanĩa na mũvĩa ũũ nĩ kana kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩla. Today I'm a very happy officer from the Ministry of Education to this year's primary festivals, and I thank Her Excellency, the County Governor of Machakos, Madam Wavinya Ndeti, for the support she is giving to education in Machakos County. In terms of education, what we are telling Kenyans and the people of Machakos, we are not stopping anywhere until we get at the top. Governor Wavinya's dream is to see Machakos transformed. We may not have enough rains in Machakos, but we believe we have the brains. So we are shifting from rains to brains through the kind of activities we are doing. I'm happy because of the support I'm getting as a chief officer from the governor and the deputy governor in matters of education. We have no boundaries in education. We shall be there to support. Thank you. Ndaosa ĩvuso yĩĩ nĩkũlye our county director wa education na alimũ maitũ ala anene, both secondary na primary, na even our regional officials, tĩ insist mũno katika syana sitũ, kwa asyai maitũ, ona alimũ maitũ na all education stakeholders, tĩvande mĩtĩ kwa wingĩ, nũndũ tavanda mĩtĩ nithyĩ nĩ ũtethya ta andũ, tĩ change kĩsio kitũ wĩsethĩa nĩkyekala nesa. Kwoou nĩ noosa mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ, vaa nĩtũmĩtwe nĩ ngavana nose ĩvuso ĩĩ on our behalf, nasye kana county government ya Masakũ nĩtũendeea ũthũkũma vamwe na director waitũ, na nĩtũendeea ũthũkũma vamwe na regional officials maitũ nĩ kana tũkĩlye kĩsomo na syana sitũ itonye ĩka nesa. Na ĩndĩ twĩ ĩvindanĩ ya mbua, nũseo kĩla mũndũ akaĩkĩĩthya kana o nake nĩwavanda mĩtĩ nĩ kana tũendeeye na kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, mũsyaĩĩsya, tũendeeie na kũmanyĩthya. Ayumbe kuma kauntinĩ ya Kiambu nĩmenda mũvĩa wa volisi na ũla wa mũtongoesya wa makoani ũkalata kwĩka ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya ũla mwanake ũkwĩtwa Jeff Mwathi, ũkwĩsikwa ta wowaiwe nĩ anyanyae na mamwĩkya kuma ngolovanĩ nĩ kana onekane ta wĩkie kwĩyũaa kwĩ mwainĩ mũvĩtu. Ayumbe aa matongoew'e nĩ Alice Ng'ang'a wa Thika Town, mũyumbe wa Githunguri Gathoni wa Muchomba, na mũtongoi wa aka Ann wa Muratha nĩmenda mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ĩkwatĩanĩe nĩ kana kwĩka ũkunĩkĩli mũsyĩ wa Mwathi ũmanye ũw'o wa kĩkw'ũ kyake na kũkwata aki. Twĩna sira wa mũtu. Twonire athi kũra kwa DCI na agĩcoka. We have seen the people who were with Jeff that day. They are still outside. No arrest has been made so far. It is a month since that case, since Jeff died, and it is taking longer than it's supposed to be. We are expecting them to have been arrested 'cause we know they are all over. I'm also going to request the government of Kenya through the office of the Ombudsman. Such cases where the family is not able even to put a lawyer in place to follow the case, I expect the government of Kenya through the social assistance program to come through for such a family. So the question is, is justice only for the rich? This should come to an end. We are demanding that the people who committed this crime should be arrested and arraigned in court. This is the last time we want to talk about the death of a boy in a nightclub being dropped from homes, from story buildings, and nobody acts on that. We are saying for Jeff, mothers are not relenting. We are on this case until these people are brought into books. Na maũvoonĩ ma ũtandĩthya nĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwatongoesya kyathĩ kya kwĩkĩa kambunĩ wa ũthoosya wa nyũmba na itheka ũla wĩ ungu wa kĩnandũ kya Laptrust wa Laptrust Imara I-REIT kwa kambunĩ wa ũtandĩthya wa ianda kana shares wa Nairobi Securities Exchange, NSE. Mũsumbĩ Ruto nĩwakũna ngengele ya wonany'o wa kambunĩ ũũ kũlika vala yu w'onthe ũkwenda kũthooa shares ũkathooa kwĩsĩla kambunĩnĩ ũũ wa Nairobi Securities Exchange, aiweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene nthĩnĩ wa ũthoosya wa nyũmba vaa nthĩ ya Kenya. Real Estate Investment Trust is actually signaling a fixed investment. It's actually telling us behind those units that are going to be traded, there is a long-term investment. The National Treasury appreciates that this closed-ended fund will enable Kenyans wishing to invest in LAP Trust, Imara Real Estate Investment Trust, to effect such investment by purchasing REIT securities in the secondary market. And of course, the vibrancy of that market is actually the multiplicity of what can be traded, the diversity of the products that are to be found in the market. And the National Treasury further appreciates that owing to the restricted nature of the Real Estate Investment Trust, the LAP Trust, that is the promoter, has committed to maintain 100% ownership of the REIT securities for a period of 3 years after the listing date. This momentous listing signifies the evolution of our capital markets, which have consistently shown resilience in the face of challenging local and global financial developments, as well as responsiveness to the needs of a market that gets increasingly complex and sophisticated with each passing day. It is our firm agenda to turn the situation around and take aggressive measures to return our economy as a leading destination for international investments. We managed to unravel this whole sector about real estate, which was for a very long time hostage to high-end development of housing units. In fact, of the 50,000 units that were built every year, you could hardly get 2% of it being affordable. We decided to intentionally and deliberately desegregate the housing sector, and the biggest component that always impeded the development of not just affordable housing, but housing in general, was the cost of land. In fact, it contributed maybe up to anywhere between 20 and 30% of the cost of a house. We have since, as a government, made land for construction of houses free. Asante sana. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kĩw'ũ nthĩ yonthe, ĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kĩla kĩnini ũũkwata nĩwavikĩĩa na ũkĩsũvĩa. Na yu ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, twĩkĩĩthye kana nĩtwaketha kĩw'ũ na twakĩia nesa nĩ kana kĩtũtethya ĩvindanĩ ya thano. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo. Maũvoo angĩ ta aa nĩsyelĩka mwendo wa saa 1 na saa 3 sya wĩoo. Kwa oyu, tiwa nesa.